seaduses. Raili, me ei kuule sind. Oi, vabandust, vahepeal oli läinud mikrofon kinni. Alustan siis uuesti, et kõigepealt räägime definitsioonidest. Kõigest kolmest siis kõige olulisemast definitsioonist, mis on siis reovesi, heitvesi ja suubla. Reovee definitsioon on siis selline, et see on kõik tööstuses olmes või muus tootmises tekkinud vesi, mis ületab kehtestatud heite piirväärtusi ja selline vesi siis enne suublasse juhtimist vajaks puhastamist. Lisaks on sättega täpsustatud, et reoveeks peetakse ka sademevett, mis juhitakse ühisvoolsesse kanalisatsiooni. Ja seda eelkõige seetõttu, et kui ta on juba ühisvoolsesse kanalisatsiooni juhitud, siis ta on reoveega meil segunenud ja kahjuks seda sademevett ei ole võimalik enam eristada reoveest, mis tõttu ta vajab samasugust puhastust nagu reovesi. Järgmine definitsioon heitvesi on vesi, mis siis on olnud kasutuses ja mis juhitakse suublasse. Ehk veeseaduse mõistes me räägime alati heitveest, kui see vesi saab kokku puutuse keskkonnaga. Seega, kui sisuliselt heitvesi ei vasta veeseaduses toodud piirnormidele, siis me räägime nõuetele mitte vastavast heitveest, aga ei räägi reoveest. Et reovesi on vesi, millel tegelikult veel keskkonnaga kokkupuutumus puudub. Ja suubla on siis veekogu või maapõue osa, kuhu seda heitvett või saastained juhitakse. See saastained on seetõttu siin täpsustatud, et ma räägin sellest hiljem ka täpsemalt, et suublasse juhitakse saastained mitte ainult heitveega, vaid ka muude vettega, mis on veeseaduses, uues veeseaduses heitveest eraldatud. Seega suubla on igasugune siis veekogu või maapõu osa, kuhu lõpuks see heitvesi jõuab ja keskkonnaga kokkupuutumuse saavutab. Lisaks on veeseaduses uus käsitlus ka sademevee kohta. Sademevesi on siis defineeritud kui sademetena langenud ning ehitiste ja kraavide kaudu kogutav ja ära juhitav vesi. Ja olulise muudatusena on siis sademevesi saanud eraldi käsitluse ja sademeveena me eelkõige soovime rääkida üldjuhul puhtast veest, millest me saame vabaneda kohe selle tekke kohas. Ja eelkõige on eesmärk ja printsiip see, et me väldiksime sademevee reostumist ja võimalusel ei juhiks seda ühisvoolsesse kanalisatsiooni, vaid suudaksime looduslike lahendustega sellest vabaneda võimalikult kiiresti. Õrnalt puudutan seda sademevee teemat ka natukene hiljem. Lisaks on hulga definitsiooni, mis ei ole veeseaduses defineeritud, aga mis on saanud ka veeseaduses uue käsitluse, näiteks kaevandusvesi, karjäärivesi ja jahutusvesi, kui varasemalt need olid ka heitvee koosseisus, siis täna on iga vesi saanud endale oma definitsiooni, aga juhin tähelepanu, et need definitsioonid on kirjas keskkonnaministri määruses number 61, mitte veeseaduses. Seega, kes soovib kaevanduskarjääri ja jahutusvee kohta rohkemat teada, saavad vastavalt määrusest vaadata, aga täna ma rohkem neid veeliike ei puuduta. Jõudes definitsioonidest veeseaduse 4. peatüki juurde, siis 4. peatükk hakkabki rääkima reovee kogumisest ja puhastamisest. Ja esimene jagu kohe terminitest. Seega definitsioonid on veeseaduses nii alguses, kui ka spetsiifilisemad definitsioonid iga valdkonna oma peatüki juures. Seega reovee definitsioone leiate te veel 4. peatükist ja 1. jaost.
ja see algabki kohe reove kogumisala definitsiooniga, mille sisu muutunud ei ole, põhineb ta asulareove puhastamise direktiivist ja reove kogumisalana me defineerime siis ala, kus on piisavalt elanike ja või majandustegevust reove kanalisatsiooni kaudu kogumiseks ja reove puhastisse ja heitve suublasse juhtimiseks. Lisaks on defineeritud reove kogumisala koormus, et see on siis aastaajast sõltuv suurim reovest põhjustatud saastatuse kogus, väljendatakse inimekvivalentides ja võetakse arvutamisel siis aluseks nii püsielanike, turiste kui ka tööstus ja muude ettevõtete reovesi, sõltumata siis sellest, kas see vesi täna kogutakse ühiskanalisatsiooniga või kokku või mitte. Reovekogumisele koormuse hulka ei arvestata üksnes sellist tööstusreovet, mida käideldakse eraldi tööstusreove puhastis. Põhimõte on siis jälle selles, et reovekogumisala koormuse mõttes me räägime sellest maksimaalsest koormusest, mis näiteks suvila piirkondades kindlasti suvisel perioodil on kõrgem, talvel madalam, järelikult reovekogumisala mõistes me peame arvestama suvist koormust. Ja erisusena siis tõesti tööstusreove puhastitesse kogutuv vesi sinna arvesse ei lähe ja seda seetõttu, et asulareove puhastamise direktiivi mõistes tööstusreove käsitlus on saanud eri regulatsiooni ja nende kohta me anname eraldi ülevaateid ja teeme eraldi statistikat, aga kõik muu vesi, mis reove kogumisalal tekib, peaks olema reove kogumisala koormuse hulka arvestatud. Juhin siis veel ka tähelepanu, et tõesti reove kogumisala koormuse arvestamisel me ei lähtu ainult nendest inimestest, kes on ühiskanalisatsiooniga juba ühendatud, vaid ka nendel, kellel on oma puhastid või kogumismahutid. Inimekvivalendi definitsioon ei ole muutunud, endiselt sama. See on siis põhimõtteliselt ühe inimese põhjustatud keskmine ööpäevane reostuskoormuse ühik, selline kokkulepitud ühik ja tegelikult siis seda väljendatakse biokeemilise hapniku tarbe kaudu. Ja selle väärtuseks on 60 grammi hapniku ööpäevas, ehk väga lihtsustatult öeldes üks inimene põhjustab ühe inimekvivalendi. Kui meil reovekogumisalal on näiteks ainult elanikud, üldse tööstus reovet seal ei ole, siis reovekogumisala koormus võrduki elanike arvuga. Lisaks omapuhasti definitsioon on siis reovepuhasti, mille projekteeritud koormus on kuni 50 inimekvivalenti. See definitsioon omab tähtsust siis eelkõige suurtel reovekogumisaladel, mille koormus on üle 2000, kuna nendes reovekogumisaladel omad puhasti kasutamine on keelatud. Lisaks eelpuhasti definitsioon, eelkõige siis eelpuhastid kasutavad tööstusreovepuhastid või tööstused, kes juhivad oma reove näiteks ühiskanalisatsiooni, aga nende vesi ei vasta ühiskanalisatsiooni juhitava vee piirnormidele, siis eelpuhastid nad peavad kasutama. Ja eraldi defineeritud ka tööstusreovepuhastid, et mis puhastavadki tööstusreovet ja mis juhitakse sealt otse siis suublasse. See tähendab, et need on need puhastid, mis reovekogumisele reostuskoormusele arvesse ei lähe, aga kus siis tööstusreovesi puhastatakse ja juhitakse sõltumata asulareovepuhasti olemasolust eraldi seisvalt. Sellega said need kõige olulisemad terminid läbi käidud ja ma jätkaks siin kohe selle sama neljanda peatüki teise jaoga, mis räägib reovekogumisala moodustamisest. Reovekogumisala moodustamise nõuded siis kohalduvadki eelkõige kohalikule omavalitsusele, kuna reovekogumisala heit ja reove puhastamise mõttes on nii-öelda fundamentaalse tähendusega ja selle reovekogumisala tähendusest algavad ka kõik heit ja reovel kehtestatud nõuded. Ja reovekogumisala moodustamiseks või muutmiseks tuleb kohalikul omavalitsusel esitada keskkonnaministrile vabas vormis taotlus.
Taotluse vorm on Keskkonnaministeeriumi kodulehel. Aja kokkuhoiu mõttes ma seda siin praegu avama ei hakka, aga juhin tähelepanu, et selle vormi lisas üks on siis toodud ka juhend, kuidas piirkonna reostuskoormust kokku arvestada. Näiteks, kui meil on piirkonnas kool, siis koolis töötavate töötajate ja õpilaste koormus tuleb eraldi arvestada üksnes juhul, kui nad käivad koolis nii-öelda reoveekogumisalast väljapool, aga kui need on need reoveekogumisala sees olevad elanikud, siis seda näiteks eraldi arvestada ei tule. Seal on veel teisigi nüantse, mida tasuks vaadata. Seal on lahti kirjutatud, missuguse koefitsiendiga seda koormust tuleb erinevatel olukordadel arvestada. Lisaks siis sätestatakse, et need reoveekogumisalad kehtestab keskkonnaminister oma käskkirjaga. Et juhin siin kohal tähelepanu, et sõltumata siis sellest, et keskkonnaminister need käskkirjaga kehtestab, on ikkagi omavalitsuse ülesanne ja kindlasti ka roll vastavad taotlused esitada, kui reoveekogumisala muutmist või täpsustamist vajaks. Ja omavalitsus omakorda kannab siis vastavad reoveekogumisala piirid üldplaneeringutele koos siis perspektiivis ühiskonnatsiooniga kaetava alaga eelkõige, et piirkonna elanikel oleks siis ülevaade, kas piirkonda kavandatakse ühiskonnatsiooni rajada pikemas perspektiivis või mitte. Ja kehtestatud reoveekogumisala muutmine käib analoogselt nagu uute reoveekogumisala moodustaminegi, et tuleb esitada omavalitsusele ettepanek uue ala moodustamiseks. Ka ministrile on antud volitus nende uute alade moodustamiseks, aga enne kui need kehtestatakse, need kooskõlastatakse kohaliku omavalitsusega, kuna meie hinnangul reoveekogumisalad on ikkagi kõige rohkem seotud just kohaliku omavalitsuse ülesannetega ja seetõttu meie peame omavalitsuse puutumust reoveekogumisaladesse väga oluliseks. Ja seega, kui omavalitsusega olema kokkuleppe saavutanud, need piirid paika pannud, siis need keskkonnaminister ka kinnitab käskkirjaga. Lisaks on uude veeseadusesse toodud reoveekogumisala moodustamise kriteeriumid. Minu käest on palju küsitud, et varasemalt kehtis meil eraldi reoveekogumisalade moodustamise määrus, siis nüüdsest sellist määrust enam ei eksisteeri ja seda sellel põhjusel, et leiti, et sellised reoveekogumisala moodustamise kriteeriumid on nii olulise tähendusega, mis peaksid olema veeseaduse tasandil ja seetõttu kogu selle määruse sisu on tõstetud veeseadusesse. Seega nüüd uue veeseadusega te leiate kõik reoveekogumisala kriteeriumid paragrahvis 100 veeseadusest. Reoveekogumisala moodustamisel lähtutakse siis põhjaveekihi kaitstusest ja koormusest, sotsiaalmajandusliku kriteeriumiga arvestatakse ja kindlasti arvestatakse veekaitse eesmärke ja olemasolevat pinnaveeseisundit. Minimaalne reoveekogumisala suurus peab olema vähemalt 5 hektarit ja nagu ma ütlesin, tuleb arvestada sotsiaalmajandusliku kriteeriumina. Ja selleks on meil sätestatud leibkonnaliikme kulutused ühisveevärgi organisatsiooni teenusele, et need ei või ületada 4% keskmisest neto sissetulekust tema elukoha järgses maakonnas statistikaameti andmete kohaselt. Kui nüüd peaks juhtuma, et finantsmajanduslik ja sotsiaalmajanduslik analüüs näitavad, et see ühisveevärgi organisatsiooni teenuse hind peaks tõusma üle 4%, siis see on aluseks seda reoveekogumisala mitte ikkagi moodustada. Lisaks tuleb siis lähtuda põhjaveekihi kaitstusest ja siin on eraldi sätted, et kui on nõrgalt kaitstud ja kaitsmata põhjaveekaala, siis peab olema see tekkiv koormus vähemalt 10 inimekvivalenti. Kui on keskmiselt kaitsud põhjaveekala, peab olema 1 hektari kohta tekkiv koormus vähemalt 15 inimekvivalenti ja suhteliselt kaitsud ja kaitsud põhjaveekala alaga piirkonnas 20 inimekvivalenti. Need on minimaalsed reostuskoormused hektari kohta. Kui seda välja ei anna, siis on veel nii-öelda varu variant,
mis arvestab siis juba keskkonna kaitsmise vajadusi ja seega, kui keskkonnaamet kinnitab meile, et piirkonnas just reove koormuse tõttu võivad veekaitse eesmärgid jääda täitmata või sattuda ohtu, siis keskkonnaameti ettepanekul keskkonnaminister kinnitab ka reove kogumisalasi, kui neid eelpool nimetatud miinimumkoormusi täidetud ei ole. Aga selleks peab olema tõesti väga konkreetne veekaitseline eesmärk, mille täitmiseks meil on vaja reove kogumisala moodustada ka väiksemate koormuste korral. Nii, ma ütleks, et see esimene osa, reove kogumisala moodustamine, muutmine ja terminid, on mul läbi käidud. Ennem kui ma läheksin järgmise osa peale, võib-olla on tekkinud küsimusi. Hetkel ei ole vestlustes ühtegi küsimust, aga kas on kellelgi, kes tahaks mikrofoni avada ise küsida? Tere, mina olen Katrin Vene. Et mul on selline küsimus, et tegelikult ma juba ka vastust tean, aga teema on püstitatud sellest, et reovee kogumisala, et kui ta on ka kinnitatud, meil on selline alevik, mis on nüüd alla 2000 inimese, et seal on nüüd tekkinud selline tüliküsimus, et on korter maja, kus on üle 20 elaniku ja neil endal kanalisatsioon puudub. Ehk siis nende kanal on kunagi nõukogude lõpuajal suunatud teise erakinnistu peale. Ja nüüd kortermaja elanikud on seisukohal, et kuna nemad on reovee kogumise alal, siis nendele peab kohalik omavalitsus tagama reovee ära andmise. Ehk siis nad ei ole nõus ise endale välja ehitama taristut reovee kogumiseks. Mm-hmm. No eelkõige nad siis soovivad, et oleks ühiskanalisatsioon sinna tehtud. No loomulikult, ja me oleme taotluseid esitanud, aga seni ei ole meil ka neid rahuldatud, et sinna nagu seda ühiskanalisatsiooni välja ehitada, et üksi oma vahenditest omavalitsus seda teha ei suuda. Ja variandina olemegi pakkunud, et see on kinnine mahuti. Samas on elanike niivõrd palju, et noh, et siis see tähendaks üsna tihedat tühenduskoormust ja ütlesi ka teedelkoormust. Mm-hmm. Ja kõrval olev kinnist on eraomandis, kes ei soovi, et nende nii-öelda kortermaja reovesi nende kinnistule suugub, sest see on nende jaoks koormis, mis noh, tekitab nii-öelda, et kinnisvaral on hind madalam selle tõttu ja nemad nagu peavad kogu aeg tegelema ja käitlema nagu just kui kortermaja kanalisatsiooniga. Mm-hmm. No veeseaduse kohane lihtne vastus on see, et kohalikul omavalitsus ei ole kohustust alla 2000 reove kogumisalal seda ühiskonstitutsiooni välja ehitada. Aga just, et aga keerulisem tõesti on, kui tekivad vaidlused juba nii-öelda naaberkinnistutega ja ei ole seda tehnilist lahendust kerge leida, siis tegelikult siin kohal juba ta väljub veeseaduse regulatsiooni alast. Aga nii-öelda üldise õigusraamistiku raames ikkagi meil on ju nii-öelda loodud mehhanismid, et avalikes huvides, siis mille hulka kuulub ka näiteks ühiskanalisatsioon, et avalikes huvides selliste süsteemide rajamine võib kaasa tuua siis erakinnistute koormamise. Seega sellised olukorrad tuleks lahendada ja pigem asjaõigusseaduse ja nende seaduste. See on paragraf 158 tegelikult, et seal on ta välja toodud küll reaalservituut ja selle nõuded ja tähtajad ja lõpuks ka, kui nad kokkulepet ei leia, on kohtulugu. Just. Aga noh, meie nagu omavalitsusena ei saa nagu seda kuidagigi omalt poolt ju suunata ega mõjutada, et nemad seda omavahel kokkulepet saavutama peavad. No kohalik omavalitsus põhimõtteliselt saab seal osaleda läbi just kohalik omavalitsuse korralduse seaduse, kuna selle nii-öelda veevarustus ja kanalisatsiooni teemad käivad ka kohalik omavalitsuse nii-öelda pädevusse, et kõigil see vastav nõuete kohane süsteem peaks olemas olema, aga nagu te ütlesite, kohalik omavalitsus võib taanduda selleni, et te ütlete, et piirkonnas on võimalik kasutada kogumismahutit ja siis ta naaberkinnistud ju ei häiri. Aga siin oleks vaja kindlasti teha alternatiivide analüüs ja võrrelda siis, kui me kasutaks näiteks seal oma puhastit kas või mingisugust imsüsteemi, et kas see, esiteks, kas see oleks seal üldse võimalik ka põhjala kaitsused? Okei.
et siis jah, kui siis jääb järgi ainult see ühiskonsultatsiooni lugu, siis ikkagi see võrdlus peaks olema tehtud, et kui majanduslikult ja keskkonnakaitseliselt oleks mõistlikum see ühiskonsultatsiooni kaudu lahendada, siis tegelikult ka kohaliku omavalitsus läbi selle just nimelt asjaõigusseaduse ja asjaõigusseaduse rakendamise seaduse võiks ja ma ütleks ka, et peaks sekkuma ikkagi. Nii, üks küsimus tuli veel. Et küsimus on selles, et kui on olemasolev reoveekogumisala ja seda tahetakse muuta, kas siis peab järgima samamoodi 5 hektari kriteeriumi? Ja 5 hektari kriteerium on igal juhul, et see on nii-öelda minimaalne ala, mis saab reoveekogumisalaks üldse moodustada. Kui ta jääb väiksemaks kui 5 hektarit, siis me ei räägi reoveekogumisalast. Kui soovib 2 kinnistut liituda, siis põhimõtteliselt anda ei saa liituda. Ma ei saa praegu küsimusest hästi aru. Äkki täpsutate mikrofoniga. Tere! Tere! Mul on selline küsimus, et kui on näiteks olemasolev reoveekogumisala, näiteks üle 2000 IE, ja siis soovib seal lähedal näiteks paar kinnistut liituda. Kas siis, kuidas nagu sellisel juhul selle 5 hektari kriteeriumiga on? Et kas peab sellega nii-öelda arvestama või kuidas neid 2 kinnistut siis näiteks saaks juurde liita sellele 2000 IE näiteks reoveekogumisalale? Ei, see 5 hektari nõue puudutab nii-öelda, kui reoveekogumisala enda maksimaalne nii-öelda suurus on. Mm-hmm. 5 hektarit minimaalselt peab olema. Aha. Aga kui me räägime juba üle 2000 reoveekogumisalast, siis ta ju on ja selle 5 hektari nõude juba täitnud ja okay. Üksikuid majapidamisi me liidame pidevalt, et kui tekivad uued nii-öelda krundid või need on piiri lähedased, mis on varasemalt välja jäänud, kuid nüüd on need näiteks asustatud, siis sellised iga üksikud krunti me liidamegi reoveekogumisala hulka, kui see on põhjendatud. Et seal me seda 5 hektari kriteerium. See 5 hektari kriteerium kehtib ainult selles mõttes ka olemasoleva muutmisel, et kui muutmise käigus see reoveekogumisala näiteks soovitakse vähendada ja ta on praegu näiteks 6 hektarit ja vähendamise tulemusena ta jääb 4 hektari peale, siis me enam ei moodusta, siis me kaotame selle reoveekogumisala üldse ära. Jaha, see oli see mõte. Mm-hmm. Aitäh! Mm-hmm. Siis on veel keskmiselt kaitstud põhjaveerka piirkonnas tuleb moodustada reoveekogumisala, kui 1 hektari kohta tekkiv reostuskoormus on 15 inimekvivalenti või suurem. Kas see tähendab, et suvila piirkondades tuleb siis kindlasti moodustada reoveekogumisala, kui mitme nii-öelda aiandusühistu piirid kattuvad ja seal on kokku cirka 100 kinnistut? Jah, aiandusühistutega on meil praegu kõige keerulisemad lood, aga seaduse mõistes ongi nii, et kui suvine koormus seal tuleb ikkagi, ütleme, seal ütleme, nii kui te ütlete, 200, kui seal on 200 kinnistut ja suvel tekib seal reostuskoormus 200 inimese osas, et kõik on kohal korraga, et siis põhimõtteliselt jah, peaks moodustama selle reoveekogumisala. Aga ma juhin ikkagi tähelepanu, et vaadake need aiandusühistuid selles mõttes kriitiliselt. Et need on muidugi hinnangute asi, aga kohalikul omavalitsusel kindlasti endal on ka tunnetus, et kas selles piirkonnas käiakse, kõik kinnistud käivadki korraga kohal või on ikkagi mingisugune hajutatus. Et neid nüantse on aiandusühistu puhul lubatud arvesse võtta, et kui ikkagi aasta ringselt seal ütleme elab ütleme 20 inimest ja siis ühes kuus võime seal näha väga suuri numbreid, et siis on ikkagi kaalumise koht, ma ütleks, et kas seda reoveekogumisala moodustada või mitte. Aga piirkonnad, eriti näiteks Tallinna ja Tartu ümber, kus need suvila piirkonnad näiteks ehitatakse ümber elumajadeks, siis ikkagi selle reoveekogumisala moodustamine on põhjendatud. Kas on veel küsimusi või võime edasi minna? Aga võib-olla siis jätkame praegu, et ja. Meil on puhul aega läbi.
Et lähme selle järgmise punkti juurde ja see räägib nõuetest reoveepuhastitele, mille kohta on ka võib-olla rohkem küsimusi tekkinud. Ka siin on sama analoogia, mis oli reove kogumisalade kohta, et mitmed sätted, mis varasemalt oli meil määrustes, on täna tõstetud veeseaduse tasandile, kuna on peetud nende sisu niivõrd oluliseks, et need peaksid olema kaetud seadusega. Kõigepealt reovepuhaste asukoha valik. Asukoha valikul tuleb võimalikult suures ulatuses siis arvestada sellega, et keskkonnahäiringud oleksid välistatud või vähendatud ja seal ka seelistada alasid, kus reovepuhaste avarii korral reovesi ei ohustaks põhja ega pinnavett, et me peame kindlasti vaatama reovepuhaste nii-öelda kõrgusi kui ka kaugusi põhja ja pinnaveest. Me peame arvestama reovepuhaste puhul, et nad jääksid valdavate tuulte suhtes asulast alla tuult, eelkõige siis lõhnahäiringute tõttu. Erisus on toodud kinniste süsteemide korral üksnes, need, mis on maa alused ja need lõhnahäiringud on rohkem piiratud. Ja kindlasti puhaste asukoha peal tuleb arvestada üleujutustega, mis meil on täna kasvav probleem. Lisaks siis reovepuhaste valikul, mida tuleb veel arvesse võtta, heitve saastaine sisalduse piirväärtusi, seks meil on toodud määrustes, missugustele piirnõuetele peab puhasti vastama ja erinevatel puhastitel on puhastusjõudlused erinevad, seetõttu kindlasti puhasti tehnilist ja tehnoloogilist lahendust tuleb vaadata. Vee füüsikalisi ja keemilisi omadusi, kui meil ikkagi on piirkonda juhitakse, et näiteks tööstusreoveest mingisugust olulist kemikaali, siis me ei saa ka lahendada tavapäraste bioloogiliste puhastusprotsessidega selle vee ja tuleks rakendada keerulisemaid süsteeme. Kindlasti jälgida ka reovee tekkimise ja omaduste muutumise dünaamikat ajas. Me rääkisime näiteks suvila piirkondadest, kui ongi, et aastas enamik aega jookseb väga vähe vett, siis mitmed reovepuhastid sellist kõikumist ei talu ja seega tuleb valida puhastid, mis selle kõikumisega saavad toimetada või ongi töötavad tsükliliselt näiteks. Siis kindlasti hüdraulilise koormuse muutus tuleb arvestada, mis on näiteks seotud ka meil sademeveega, mis tihti palju pahandust reovepuhastitest põhjustab. Kindlasti reovepuhasti maksumust. Arvestada tuleks mitte ainult maksumust, vaid siin on siis täpsustatud selle toimimise kestel, mis tähendab siis seda, et me peame kindlasti võtma arvesse ka selle reovepuhasti eluiga. Kui meil on reovepuhasti 30-aastase kestlikusega, siis see maksumus ju aastalõikes tuleb üks ja kui meil on reovepuhasti kestlikusega 15 aastat näiteks, siis on see maksumus aasta kohta teine. Kindlasti ka reovepuhasti rajamise ja kasutamise majanduslikku otstarbekust. Need samad mõtted, et igale poole ei ole vaja ühisveevärk ja ühiskonsentsiooni välja ehitada, kui saab lahendada ka lokaalsemate lahendustega, mis ei käsitle näiteks oma puhasti rajamist igale kinnistule, vaid on võimalik rakendada ka selliseid pool ühisveevärgi taolisi lahendusi, näiteks on mitme maja peale üks puurkaev, või ka sama sarnaselt kanalisatsiooni kohta, kas kogutakse reovesi kokku suuremasse mahutisse või näiteks mitme maja peale tehakse ühine oma puhasti. Ka need on lahendused, mida tuleb kindlasti alati jälgida ja omavalitsuse poolt nii-öelda siis elanike suunata. Kindlasti ka lähtuda põhjaveekihi kaitstusest, sest sõltuvalt põhjaveekihi kaitstusest on piirkondi, kus näiteks immutamine meil on raskendatud või on väga kõrgete nõuetega. Siis tuleb arvestada kindlasti ka veekogu, kuhu heitvet juhitakse selle ökoloogilise ja füüsikaskeemilisi näitajaid. Selle juurde ma tulen ka veel korra hiljem tagasi, et näiteks kui on piirkond, kus meil on veekogu väga kehvas seisus, siis põhimõtteliselt keskkonnaametil on õigus veel neid olemasolevaid heitvenõudeid veel omakorda karmistada. Paragraaf 104 on siis eelkõige ütleme asulärve kogumise puhastamine kohtkäitlus ja äravee nõuded kohalikul omavalitsusele. Meil on eraldi säte, mis räägib siis nõuetest isikutele, aga need sätted on mõeldud just kohalikul omavalitsusele.
Kohalik omavalitsus peab siis korraldama asularõve kogumise, selle puhastamise enne heitvesuublasse juhtimist ja et need vastaksid saastainete piirväärtusteni või reove puhastusastmeteni. Põhimõtteliselt see säte on siis juba üldregulatsioon, mida toetab siis kohaliku omavalitsuse korralduse seadusest tulenev ülesanne. Suublasse juhitava heitvenõuetele vastavuse saavutamiseks peab siis kohalik omavalitsus tagama reove kogumisalal ühiskanalisatsiooni olemasolu reove puhastisse juhtimiseks. Välja arvatud siis alla 2000 inimeku lendireove kogumisalal ning põhjendamatult suurte kulutuste korral. Lihtsustatud öeldes, kui meil on üle 2000 inimeku lendiga reove kogumisala, siis üldreegli kohaselt kohalik omavalitsus peab tagama, et seal oleks välja ehitatud ka ühiskonstitutsioon. Seetõttu reovekogumisalade moodustamine ja muutmine on äärmiselt oluline kohalikule omavalitsusele, kuna need kehtestavad otseselt kohustused ka kohalikule omavalitsusele endale. Nüüd, kui on tegemist alla 2000 inimeku lendiga reovekogumisala, siis seal ei ole keelatud ühiskonstitutsiooni välja ehitamist. Kui see osutub mõistlikuks, see sama olukord, kus meil on analüüsitud nii majanduslikud kui sotsiaal keskkonnakaitselised aspektid ja kui selgub, et seal on ühiskonstitutsiooni ehitamine mõistlikum, siis ka alla 2000 reove kogumisalades ühiskonstitutsiooni võib rajada ja peabki rajama, kui niimoodi need analüüsid näitavad. Kolmas versioon siis on see põhjendamatult suured kulutused. Et järgmine säte siis täpsustab, et kui siis ühiskonstitutsiooni rajamine toob kaasa põhjendamatult suuri kulutusi, võib reove kogumisalal koormusega 2000 inimekvivalenti või rohkem kasutada lekkekindlaid kogumismahuteid. See on siis erand sellisel juhul, kui ühiskonstitutsiooni rajamine on meil majanduslikult ära põhjendatud, on niivõrd kallis. Näiteks meie finantsmajanduslik ja sotsiaalmajanduslik analüüs näitab, et vee hind piirkonna elanikele tõuseb üle 4%, siis ju reove kogumisala moodustada ei saa ja sellisel juhul näiteks võib kasutada lekkekindlaid kogumismahuteid. Hiljuti meil tuli ka Kohila valla osas vastav riigikohtu lahend välja, et soovitan kõigile omavalitsustel seda lugeda. Ma arvan, et see on väga suksa põhimõttelise tähendusega, et kui nüüd siiamaani, mul on vähemalt tundmus, et kui siiamaani kasutati nii-öelda vaikimise, et kui ühiskonstitutsiooni ei rajatud, siis kasutati kogumismahuteid ja asi just kui oli lahendatud, siis uus riigikohtu lahend ütleb väga selgelt, et esimene prioriteet on tagada üle 2000 aladel ühiskonstitutsiooni olemasolu ja selle alternatiivi ehk lekkekindlate kogumismahutite kasutamine on võimalik üksnes juhul, kui te suudate kõikide majandus, finants ja sotsiaalsete aspektide kaudu ära põhjendada, et selles piirkonnas tõepoolest need kulud on niivõrd kõrged, et see ühiskonstitutsiooni väljaehitamine lihtsalt ei ole mõistlik. Juhin veel tähelepanu, et sinna põhjendamatult suurte kulutuste alla ei lähe põhjendus, kui omavalitsusel lihtsalt puuduvad rahalised vahendid välja ehitamiseks. See põhjendus peab ikkagi põhinema nii-öelda võrdluses kogumismahutitega, et te suudate ära põhjendada, et kogumismahutite kasutamine on odavam ja inimestele nii-öelda taskukohasem kui ühiskonstitutsiooni ehitamine. Lisaks siis alla, juba rääksin ka, et alla 2000 inimekvivalendi reove kogumisaladel ühiskonstitutsiooni väljaehitamine ei ole kohustuslik, aga jällegi, kui see on otstarbekas, analüüsid näitavad, et see on mõistlik teha, siis selle rajamine sellesse piirkonda on ka nii-öelda omavalitsuse ülesanne. Aga ja sellega kaasneb muidugi see korrashoiu aspekt, et kui need on juba rajatud, siis tuleb ka need nõuete kohasena hoida. Sellepärast, et kui ühiskonstitutsiooni rajada ja neid mitte nõuete kohasena hoida, mitte koguda vastavalt vajaliku veeteenuse hinda, siis tegelikult lõppkokkuvõttes keskkonnale kaasneb kahju on suurem kui kasu, kui süsteemid nõuete kohaselt ei toimi. Ja viimane punkt, mis sellel sätet omavalitsusele tuleb, et tuleb kehtestada piirkonnas reove kohtkäitluse ärave eeskiri. Me oleme sellega viimasel ajal väga palju vaeva näinud.
Meil on reove kohtkäitluse äraveo eeskirjade osas toimunud väga suur edasiminek, ma julgen öelda, kuna veel mõned aastad tagasi väga paljudel omavalitsustel sellist eeskirja üldse ei olnud, aga asi on muutunud täna palju paremaks. Aga siiski mõningad täpsustused, mis kohtkäitluse ja äraveo eeskiri võiks sisaldada ja mida ta ei sisalda täna paljudes omavalitsustes, ma siiski tahaksin siit esile tuua. Kõigepealt kohtkäitlus, reove kokku kogumine ja äravedu peaks olema väga tihedalt koostöös korraldatud vee-ettevõttega. Selle pärast, et kohtkäitluse tühjendamine ei tähenda üksnes seda, et te annate selle reove vedajal üle, vaid te peate teadma ka, kuhu see purgitakse. Et meil ei oleks selliseid illegaalseid purgimiskohti, kus lastakse see reovesi kuskil lihtsalt suvalistesse kraavidesse või kohtadesse, kus seda lihtsalt ette nähtud ei ole. Seetõttu ma paluks kõigil kohalikul omavalitsustel, et see vee-ettevõttega koostöö, eelkõige just purgimiskohtade osas, saaks tõhusamalt tööle. Ja lisaks, mis me näeme, mida võiksid need kohtkäitluse äraveo eeskirjad kindlasti sisaldada, on vedaja aruandluskohustust kohalikele omavalitsustele. Me oleme saatnud Keskkonnaministeeriumi poolt mitmeid küsimustike just nimelt kohtkäitluse osas, kuna meil peab olema riiklikult ka statistika reovekogumisalade lõikes, kui palju reoved kogutakse kokku kogumismahutite kaudu. Seda infot oma painud kohalik omavalitsus, sest meil ei ole nii-öelda puutumust iga üksiku elanikuga riiklikul tasandil. Seetõttu neid andmeid me küsime kohalikult omavalitsustelt ja meie näeme, et kõige lihtsam ja kohalikule omavalitsusele kõige vähem koormav oleks see, kui ka vedajatel endal oleks antud aruandluskohustus, siis ka teie saate need andmed kätte oma piirkonna reove kokku vedajatelt ja on see nii-öelda hägus maa kaoks ära. Lisaks ka võiks olla omavalitsustel kehtestatud vedaja registreerimiskohustus, sest see aitab korrastada ka teie enda ülevaateid, et tõesti piirkonnas saavad reove purgimisteenust pakkuda vaid need ettevõtted, kes on teil registreeritud ja teil on teada, kuhu ja milliste lepingute alusel nad seda reove purgimisteenust osutavad. Lisaks siis veeseaduse tasandil on see sama purgimissõlme rajamise kohustus, et räägin ka selle lihtsamas keeles veel üle, et kohustus rajada purgimissõlm on üle 1000 inimekvivalendiga reovekogumisalale ja alla 1000 inimekvivalendiga reovekogumisalale kehtib see purgimissõlme rajamise kohustus üksnes juhul, kui lähim purgimissõlm on kaugemal kui 30 kilomeetrit. See põhineb meie ühest uuringust, mis näitab, et kui see purgimissõlm on kaugemal kui 30 kilomeetrit, siis lihtsalt selle reove transportimine läheb niivõrd kulukaks, et see ei ole enam mõistlik. No, mida ma tahan selle slaidi juures täpsustada, et see nõue kehtib reove kogumisaladele. Piltlikult öeldes, kui teil on reove kogumisala moodustatud mitme kohaliku omavalitsuse peale, siis see ei tähenda, et mõlemad kohalikud omavalitsused peaksid rajama selle purgimissõlme eraldi. Et piltlikult öeldes, kui meil on 1000 reove kogumisala, siis seal piisab sellest ühest purgimissõlmest, kui ta suudab teenindada kogu piirkonda. Aga kui see sama reove kogumisala nii-öelda käsitleb kahte kohaliku omavalitsuse territooriumit, siis see ei tähenda automaatselt, et mõlemad omavalitsused peaksid selle purgimissõlme rajama, et minimaalne oleks just kui kaks. Et seda ta ei tähenda, et reove kogumisalal ikkagi üks eeldusel, et ta suudab teenindada kogu piirkonna vajadusi. Nii, ma jõudsin lõppuga teise osaga. Me lähme edasi vee kasutamise kaitse üldsätete juurde ja räägime siis ka oma puhastitest edasi. Kas siia on tekkinud mõni küsimused? Siin on küsimusi ja alustame siis algusest. Kui reovekogumisala on
üle 2000 IE ja enam, siis on tekinud olukord, kus ÜVK ei ole jõudnud sinnani, kus on veel kinnistuid ja kinnistu omanik soovib vallalt siis kompensatsiooni, et nad peavad taluma mahutite kasutamise nõuet. Et ja on lisatud veel, et vallas käib ju ÜVK-del ka välja ehitamine etappidena ja igale poole kohe ei jõua. No, täpselt nii ongi, et ütleme uue riigikohtu otsuse valguses see on väga keeruline olukord, sest riigikohus on väga selgelt öelnud, et peaks just kui need reovekogumisalad olema ühiskonsatsiooniga kaetud. Aga praktilise poole pealt, kui me räägime nüüd ühiskonsatsiooni väljaehitamisest, siis tegelikult ju reovekogumisala moodustamisega automaatselt ei kaasne selle ühiskonsatsiooni olemasolu. Ja selline sama probleem on tegelikult ka nii-öelda riigile endale võetud kohustusega direktiivi mõistes, et ka meil ei ole ülemineku sätteid antud, kui meil reovekogumisala moodustub, siis ta automaatselt peaks vastav olema, aga siin on siiamaani lähtutud ikkagi sellisest talupoja mõistusest, et kui see on just moodustatud, siis peaks olema antud mõistlik aeg selle piirkonna väljaehitamiseks. Ja see mõistlik aeg sõltub kindlasti sellest, kui suur see arenguvajadus on. Seega mina soovitaksin ikkagi ühisveevärgikonsatsiooni arendamise kavas selle piirkonna väljaehitamine kindlasti finantsplaani panna. Kui ta seal on olemas mõistliku aja jooksul, plaan, lühiajaline plaan on siis 4 aasta jooksul, pikk plaan 12 aasta jooksul, siis ma tahaks loota, et sellest on piisav, kui see selle aja jooksul valmis ehitatakse. Nii, järgmine küsimus on tegelikult põhimõtteliselt sama, et on küsitud, et kuidas kohalik omavalitsust siis põhimõtteliselt kohustada, et ta ÜVK välja ehitaks, kuna kogumiskaev on kallis, et kes kaitseb inimest. Aga ma arvan, et see oli ka juba eelnev vastus, et kohe kahjuks nagu nii ei saa. Just, nii ongi. Siis oli väikesaarte küsimus, kus on purgimise võimalus nagu puudub ja millised lahendused, reove lahendused seal välja pakutakse? No, kui purgimise võimalus puudub, siis iseenesest tuleb lahendada oma kohastid ka selle piirkonna reovesi. Nii, siis on tehtud nii-öelda ettepanek, et vedaja registreerimine siis purgimise puhul võiks toimuda analoogselt jäätmekäitleja registreerimisega riiklikul tasemel keskkonnaameti kaudu. No vastan ise siis keskkonnaameti eest, et keskkonnaamete ei saa ka kõiki registreeringuid ja asju võtta ja kohalik omavalitsus, kes nagu nii vastutab kohtkäitluse eest oma territooriumil, siis see on ikkagi tema ülesanne. Kas Raili tahaks kommenteerida? Jaa, ma ütlen seda, et selles mõttes me kindlasti selle kohtkäitluse teemaga veel areneme ja meil on ministeriumis endas ettevalmistamisel üks uus dokument kohalikele omavalitsustele, et kuidas seda täpsemalt võiks lahendada. Seetõttu siin aja kokkuhoiu mõttes ma seda pikalt siin lahkama praegu ei hakka, et ütleme nii, et sõnum oleks see, et see teema on meil praegu veel arutlusel ja me pakume ka omalt poolt lahendusi, kuidas ja kus neid registreid võiks pidama hakata ja meie esmane nii-öelda seisukoht on ikkagi, et see võiks olla kohalikul omavalitsusel endal olemas, et ka just järelvalve tegemise eesmärgil. Siis millise õigusakti alusel saab nõuda reovee vedajate registreerimiskohustust? Registreerimise kohustus saab nõuda kohtkäitluse eeskirja alusel, kui kohalik omavalitsus selle ise eeskirjaga sätestab. Siin kohal toon näiteks näitena Viimsi valla, kelle kohtkäitluse eeskirja võib vabalt võtta näidisena. Ka keskkonnaministeeriumi enda kodulehel on kohtkäitluse eeskirja näidised üleval, kus on see registreerimise kohustus sisse kirjutatud. Võite sealt mõtteid koguda. Siis veel kord väikesaared, et
et oma puhasti küll, aga see vajab samuti purgimisteenust 1-2 korda aastas. Palun viidata, millised oma puhasti tüübid purgimisteenust ei vaja. Purgimise nende kohtkäitluse purgimise osas on võimalik kasutada nii-öelda jälle kohtkäitluse eeskirjas tulenevaid erisusi. Et näiteks riiklikul tasandil me ei ole registreerinud, et kuidas toimuvad näiteks impsüsteemidel, kui seal kasutatakse ees septikuid, nende septikute tühjendamine, et kuhu seda teha võib. Et ütleme, et tekib, noh, mul ei ole täpselt ülevaad, et kuidas selles väikesaarel on korraldatud siis sellisel juhul näiteks jäätmevedu, et kuna see septiku tühjendamine läheb jäätmeregulatsiooni alla, siis ta peaks olema ju seal kajastatud, et seega ma soovitaks vaadata siis seda jäätmeregulatsiooniga koos toimas. Rohkem küsimusi hetkel ei ole. Mm-hmm. Aga liigume siis edasi. Et lähme edasi kuuenda peatüki juurde, mis räägib ka vee saastamise ja liigvähendamise sätetest. Aja kokkuhoiu mõttes need esimesed sätted on sellised üldsätted, ma ei hakka siin pikalt peatuma ja lähen kohe sisulisemate sätete juurde. Paragraaf 124 siis juba räägibki nendest puhastusnõuetest, mida erinevates piirkondades kasutada tohib. Kõigepealt siis reoveekogumisalal ja väljaspool reoveekogumisalal sellises kohas, kus puudub ühiskonsatsioon, tuleb siis reovesi kokkuda lekke kindlasse kogumismahutisse ja korraldada selle äravedu purgimissõlme. Alla 2000 inimekvilindi reoveekogumisalal võib siis kasutada piirkonnas, kus puudub ühiskonsatsioon, bioloogiliselt või süvapuhastatud reovepuhasteid, heite suublasse juhtimiseks. Ja kui on üle 2000 inimekvilendi reovekogumisalad, siis sellisel juhul on oma puhastite kasutamine keelatud ja sellele ma ka juba varasemalt viitasin. Reovekogumisala koormusega 2000 inimekvilendi või rohkem võib siis rajada ka mitu reovepuhastit, kui iga projekteeritud reovepuhaste reostuskoormus on vähemalt 50 inimekvilendi. See siis säte ühildub nüüd selle oma puhasti definitsiooniga, oma puhasti on kuni 50 inimekvilendi. Ja väljaspool reovekogumisala, kus puudub ühiskonsatsioon, võib samuti rajada nii oma puhasti kui ka kasutada lekkekindeid kogumismahuteid. Ehk et piirangud on üle 2000 reovekogumisalal kõige suuremad. Üldjuhul tuleb seal koguda kokku ühiskonsatsiooniga ja siis ühiskonsatsiooni kasutada lekkekindeid kogumismahuteid. Ja väiksemad skeemid ka nüüd nende kujade osas ja heitveeimutuse kaugus kaevudest, mis on tekitanud segadusi. Paragraaf 127 sätestab heitvee ja saastainete juhtimise veehaarde sanitaarkaitse ja hooldusalal. Ja lõike 1, esimene pool, ma olen selle lõike teinud nii-öelda kaheks lauseks, et see oleks nagu paremini mõistetav. Heitvet võib siis juhtida vähemalt 50 meetri kaugusel sanitaarkaitseala või hooldusala välispiirist. Ja siin on ka skeem, kui meil on veearde sanitaarkaitse või hooldusala. Sätte ütleb, et selle hooldusala sees see ümmargune ring on keelatud heitveimutamine ja sellest heitveimutusest tuleb veel võtta 50 meetri kaugune ala ja alles see järel me võime rääkida imväljakust. Eraldi on siis kujanõuded üksik majapidamise oma puhasti puhul, kui on tegemist septikuga, mis siin pildil siis on see 5 meetrit. Ja selle samas paragraaf 127 lõike teine pool räägib siis salvkaevu korral, kui meil on salvkaev, mida kasutatakse joogive otstarbeks, sellisel juhul peab olema heitveeimutus kaugus samamoodi 50 meetrit ja kuja endiselt 5 meetrit. Lisaks on eraldi säte, mis ütleb, et kui me juhime nüüd mitte pinnasesse, ei toimu imsüsteemi kaudu, vaid me näiteks juhime puhastist veekogusse, siis peab olema veehaarde sanitaarkaitseala samuti vähemalt 50 meetrit. Ma ütlen siin kohe juurde, et see säte on uus säte veeseaduses ja kahjuks on see poolik säte, kuna see ei käsitle hooldusala
ja veeseaduse, ma ei tea, kas teile eile juba märgiti, et see veeseadus on nii-öelda muutmisel ja siis ka me siia selle veehaarde hooldusana täpselt samadel tingimustel sisse kirjutame, mis on praegu kahjuks nii-öelda puudulik. Ja eraldi sätte on toodud veehaarde rajatiste filtrite hooldamiseks, kuna palju on küsitud, et filtrite hooldusvesi just kui nagu poleks heit vesi, aga samas ta ikkagi on reostunud, siis filtrite hooldamisel on tehtud erisus. Selle immutamine on lubatud peale veehaarde sanitaarkaitsala või hooldusala koheselt. See tähendab, et pärast hooldusala ja sanitaarkaitsala välispiiri täiendavaid piiranguid ei ole. Nii, ma jätan siit mõningad sätted vahele, mis ei ole võib-olla nii ütleme, problemaatilised ja sellest me juba rääkisime üle 2000. aladel on heitvee pinnasesse juhtimine keelatud, oma puhastite kasutamine keelatud ja ma jõuaksin ka rääkida natukene määrusest number 61. Mis kehtestab siis uued nõuded heit ja reoveele. Juhin tähelepanu, et selles määruses on osad paragraafid, mis käsitlevad heitvet koos nende nüüd kaevanduskarjääri ja jahutusvetega ja on veel täiendavad sätted, mis käsitlevad ainult siis heit ja saas heitvet ja reovet. Siit määrusest ma tahtsin juhtida tähelepanu eelkõige paragraaf 5 sättele, mis ütleb, et heitvee määrusega võib loaandja kehtestada siis ka rangemaid nõudeid, kui määruse lisas 1 on toodud ja see viitab veeseaduse paragraaf 132 ja see 132 paragraaf mul on siia ette kirjutatud, mis siis ütleb, millistel tingimustel saab keskkonnaamet nõudeid karmistada. Eelkõige, kui siis veekogu seisundiklass on halb või väga halb ja kesine ja kui veemajanduskavade alusel me oleme tuvastanud, et summaarne saastainite kogus konkreetsesse veekogumisse on veekogule kahjulik, ehk ka sellisel juhul me võime karmistada nõudeid heitve juhtimiseks veekogusse. Siit toon välja, et heitveele peavad looga olema siis määratud 5 reostusnäitajad, biokeemiline, hapnikutarve, keemiline, helium, üldlämmastik ja üldfosfor. Et nendest ma rohkem siin ei räägi, kuna siin on A. Ja siis kindlasti seda, et heitvee immutustase peab olema aasta ringi hinnanguliselt vähemalt 1,2 meetrit ülepool põhja või kõrgemat taset ja näema hinnanguliselt 1,2 meetrit kõrgemal aluspõhja kivimitest. Et seda sätet on siis ka täpsustatud just selle hinnangu poolega, kuna on tekinud mitmel omavalitsusel küsimus, et kuidas seda 1,2 meetrit kõrgus täpselt arvestatakse. Ega seda täpselt arvestada ei olegi võimalik, aga olemasolevate uuringute, näiteks olemasolevate kõrvalasuvate puurkaevude kaudu, on võimalik seda nii maa-ameti andmebaasidest kui ka piirkonna oma põhjavee uuringute kaudu ikkagi hinnanguliselt öelda. Ja siis ka nõuetest immutamise nõuded meil selles mõttes muutunud ei ole, aga ma tahtsin juhtida tähelepanu sellele, et veeseaduse mõistes ja selle alamaktide mõistes me räägime heitvee immutamisest alati ainult hajutatult pinnasesse immutamisest, mis tähendab seda, et meil ei ole võimalik kunagi kasutada septikut iseseisva süsteemina, sellepärast et septiku toruots ei taga meile hajutatud pinnases immutamise, ehk alati septikule peab järgnema, kas imväljak või filterväljak, kus on siis torud hajutamiseks. Sademeve suublasse juhtimise nõuetest ma aja kokkuhoiu mõttes ei räägi täna, kuna meil on selle jaoks eraldi kohtumine kavandatud järgmisel nädalal. Aga ma tahaksin juhtida ikkagi tähelepanu omavalitsustele, kes ei saa järgmine nädal sademeve koosolekul osaleda, et üldplaneeringute tasandil te kindlasti juba praegu võiksite arvestada sademeve süsteemide valgala põhise lähenemisega. See tõttu, et tihti sademeve probleemid meil algavad sellest, et me lahendame ära ühe konkreetse elamupiirkonna sademeve, kuid me ei ole arvestanud sademeve
nii-öelda valgala põhist lahendust. Ma toon piltlikult näite, et kui tehakse uus elamurajoon, rajooni sees lahendatakse sadamevesi ära, aga näiteks ei ole arvestatud, et eesvool ei suuda sellises koguses sademevet vastu võtta ja te tekitate endale uue elamurajooniga uue sademeve probleemi võib-olla mingisuguses vanas elamupiirkonnas, kus tegelikult varasemalt mingisugust sademeve probleemi ei olnud. Aga kes saab, siis võite osaleda järgmisel nädalal. Ma räägin nendest sademeve lahendustest teile täpsemalt. Ja juhin tähelepanu, et meil on siis jah kombineeritud sademeve strateegia vastu võetud, kus nendest samadest sademeve lahendustest räägitakse, et kellel ei ole võimalik osaleda, siis vaadake Keskkonnaministeeriumi kodulehe pealt seda projekti ja te saate need tulemused ka sealt teada. Räägin mõne sõnaga kanalisatsiooni ehitistest, mis on siis ka määruses meil kirjas, kanalisatsiooni ehitiste veekaitsenõuded määruses ja ka veeseaduse kuuendas peatükis. Definitsioonid jälle toodud veeseaduse tasandile. Kanalisatsiooni ehitise definitsioon, ma juhin tähelepanu, ei käsitle kogumismahuteid, kuna kanalisatsiooni ehitiste hulka arvestatakse reove kogumise ja puhastamise ning heitve suublesse juhtimisega seotud hoone või rajatis ja kogumismahuti kahjuks puhastusega ei tegele. Ja nõudeid ei kohaldata ka sademeve kanalisatsiooni ehitistele ega ühis kanalisatsiooni juhitava reove eelpuhastitele. Kanalisatsiooni ehitiste kuja on siis kanalisatsiooni ehitiste väiksem lubatud kaugust nii elamutest kui ka siin on nimetatud need majutus, ravi, spordi, haridus, kaubandus ja teenindushooned ja transpordihooned, mis teenindavad regulaarselt inimesi ja salv ja puurkaevus. Need on need elamutüübid, mis kuja piirves ei tohiks asuda. Ja kujad on meil siis määratud kuni 500 meetrini ja need on juba määratud määruse tasandil. Kuja arvestatakse iga siis oma puhasti erineva osa kohta eraldi. See tähendab mitte oma puhasti, vaid kõikide puhastite korral. Et puhastitel meil on erinevad etapid, on eelpuhastus, põhipuhastus ja järelpuhastus ja iga puhastus etapi kohta määratakse kuja suurus eraldi. Lisaks on veeseaduses erisate tootmise tööstusettevõtete korral, kui nendel on nüüd oma puhasti, siis põhimõtteliselt, kui nende kuja ei ole võimalik täita, siis on võimalik kuja vähendada Keskkonnaameti otsusega, aga seda siis igakord kaalutakse eraldiseisvalt arvestades nii keskkonna kui ka inimese tervise ohtlikkust. Siis on siin sätted, kui kuja ei suuda nii-öelda olemasolev kuja ei suuda tagada piisavat keskkonna ohutust, siis on antud võimalused suurendada kuja ja või siis muuta kanalisatsiooni ehitiste asukohta. Lisaks siis määruses, kanalisatsiooni ehitiste enda määruses on defineeritud erinevad reovepuhasti suurused. Meil on reovepuhastid jagunevad suurteks reovepuhastiteks, väikesteks, omapuhastiteks, eelpuhastiteks ja tööstusreovepuhastiteks. Et põhimõtteliselt on viite tüüpi meil puhasteid ja nendele kehtivad erinevad kujad. Pisut ka selgitan ka seost reovepuhastite rajamisega seoses ehitusseadustikuga, mis veeseaduses muudetu, et sellega on osaliselt tekinud küsimusi, just mis puudutab reovekogumismahut ja isikliku majapidamise reovepuhastit, siis ma juhin tähelepanu, et veeseadusega muudeti üksnes selle lisa kõige esimest tulpa, mis räägib definitsioonidest. Ja selle nõude muutmise tingis see, et isikliku majapidamise reovepuhasti asemel oli varasemalt kirjutatud septik. Ja mis meil oma puhastitena kõige nii-öelda rohkem kasutusel on, ongi septik tegelikult. Et aga nii-öelda korrektsem ja nii-öelda hõlmavam on kasutada terminit isikliku majapidamise reovepuhasti ja see käsitleb üksnes siis ühe majapidamise puhastit,
Ta on kitsam termin kui omapuhasti, kuna omapuhasti on reguleeritud inimekvivalentidega, aga isikliku majapidamise puhasti tähendab seda, et see ongi mõeldud ainult isiklikuks otstarbeks. Näiteks kui meil on ühe kortermaja peale üks puhasti, siis ta enam selle isikliku majapidamise puhasti alla ei käi. Kui meil on turismimaja, turismiettevõtted, kellel on oma puhasti, siis ta ei ole kindlasti isiklikuks otstarbeks ainult. Seetõttu see on väga kitsendatud viis, millal seda punkti kasutada saab. Siis edasi me muutsime ära definitsiooni reovepuhasti jõudlusega kuni 50 inimekvivalenti, siis need on need puhastid, mis isikliku majapidamise reovepuhasti alla ei mahu ja on kuni 50 IE suurused. Ja kolmas versioon siis juba suuremad puhastid, mis on alates 50 inimekvivalendist. Erisus siis selles, et kogumismahutite ja isikliku majapidamise korral piisab ehitusteatisest, teistel juhul siis kas ehitusteatise projekt või siis juba ehitusluba sõltuvalt puhasti suurusest. Lisaks on kanalisatsiooniehitiste määruses veel lisaks veeseaduses toodule täpsustatud reovepuhaste asukoha valikuid. Ta ei tohi ohustada põhjavett, valdavate tuulte suunas jääma alla tuult, ei tohi olla üleujutuste lähedal, ei tohi ka kahjustada veekoguseisundit, tuleb arvestada ehitus- ja geoloogilisi tingimusi ja kujade kohta sätestatud nõudeid. Ehk tegelikult veeseaduse alusel määratud keskkonnaministri määruses on reovepuhastini asukohale, planeerimisele kui ka hilisemale ekspluatatsioonile ka kirjutatud mitmeid sätteid, mida tuleb jälgida ja kui teile tulevad taotlused sisse, et seal hulgas ka näiteks isikliku majapidamise puhul ehitusteatise põhjal, kuhu saab samuti küsida materjali juurde, siis need nõuded peavad olema ikkagi kohaliku omavalitsusel võimalik, neid nõuded peab olema võimalik kontrollida ja see info tuleb omavalitsusele ka esitada. Nii, oma puhastil siis rääkisime, on kuja vähemalt 10 meetrit välja arvatud siis setik ja muu pealt kinnine ja maalune puhasti, kus siis on kuja 5 meetrit. Lisaks ma toon näite või toon selgitusega selle oma puhasti kuja osas, mis puudutab nüüd võrdlus selle sama keskkonnaministri määrus on number 31 ja veeseaduse paragrahv 127 tähenduses. Mõlemad sätted on siin välja kirjutatud. Paragrahv 6 määruses number 31 ütleb järgmist, et oma puhastiks oleva imsüsteemi ja salgavu vaheline kaugus sõltub suublaks olevast pinnasest ja selle omadustest maapinna langusest ning ei tohi olla väiksem tabelis esitatud kujast ja seal tabelis on need kujad vahemikus 20-50 meetrit. Veeseaduse paragrahv 127 ütleb, et ehitvett ja saastained ei tohi pinnasesse juhtida lähemal kui 50 meetrit veehaardest või joogive tarbeks kasutatavast salvkaevust. Ja et asi selgem oleks, ma tegime jällegi joonise ja siin te näete, et kui me räägime veeseadusest, siis me räägime kaugusest 50 meetrit. Ja see eeldab seda, et see salvkaev kasutatakse joogivõtstarbeks. Ma panen korra tagasi eelmise slaidi. Te näete siit, et veeseadus räägib ainult joogive otstarbeks kasutatavast salvkaevust, mitte muudest salvkaevudest. Nüüd määrus täpsustab salvkaevu, mida ei kasutata joogive otstarbeks. Ja seal on see kaugus määratud 20-50 meetri vahemikus sõltuvalt siis nendest maapinna langustest ja ka ja geoloogilistest omadustest. Seetõttu need kaks sätet on teistsuguse erineva sisuga. Üks räägib salvkaevudest, mida kasutatakse joogivõtstarbeks ja teine salvkaevudest, mida ei kasutata joogivõtstarbeks, kuna veeseadus siis välistab selle joogivõtstarbeks oleva sätte. Nii, lisaks veel mitmeid reovepuhasti valiku sätteid, reovepuhasti ja füüsikalisi keemilisi omadusi
kuidas reovee füüsikalise ja keemilise omadusi tuleb arvestada reoveepuhasti valikul. Kindlasti siis ka reovee muutuse dünaamikat ajas, mis on siis põhimõtteliselt kordus, mis oli veeseaduses, on ka selles samas kanalisatsiooniheitiste planeerimisnõudes kajastatud, aga juhin tähelepanu, need kehtivad ka isikliku majapidamise puhastitele. Kõiki neid nüansse peaks kontrollima ja see kontroll ei toimu siis mitte ehitusseadustiku alusel, vaid just nimelt veeseaduse alusel. Ja kujade kuja ulatuse kohaldamise osas siis kehtivad üld- ja detailplaneeringu ajal kehtinud määruse redaktsioonid, kuna need kujad on ajas muutunud, siis juba olemasolevatele süsteemidele ja tagasiulatuvalt loomulikult me muudatusi ei tee. Ja juhin ka tähelepanu, et selles samas keskkonnaministri määruses number 31 on nõuded ka kanalisatsioonihitise projektile, mida tuleb arvestada kanalisatsioonihitiste kavandamisel, seal olla kas siis puhastite kavandamisel ja neid nüansse kindlasti järgima peab. Lisaks on selles määruses hulk projekteerimise lekkekindluse elektritoite nõudeid ja ka proovivõtmise nõuded reoveepuhastitest. Ka siin ma natukene peatan, kuna selle kohta oli ka esitatud küsimusi. Ja küsimus puudutas siis eelkõige seda, miks alla 5 kuupmeetri heitvee imutamiseks ööpäevas nendel süsteemidel me ei nõua ära juhitavast heitveest proovivõtuseadmeid. Ja tõepoolest see säte ütleb, et süsteemidest, mida kasutatakse alla 5 kuupmeetri heitvee imutamiseks ööpäevas, peab olema võimalik võtta proove üksnes juurde voolavast reoveest. Ehk me saame teada üksnes selle reove koostise kontsentratsiooni, mis reovepuhastisse läheb, aga mis reovepuhastist väljub, seda me ei saa teada. Ja see põhjus on väga lihtne. Ma olen toonud siia väikse indve väljaku skeemi, kus siis kõige ees on meil kolmekambriline septik, millele on jaotuskaev järgneb ja jaotustorud. Ja jaotustoru alusel toimub imbumine pinnasesse. Alpool on näha ka imbväljaku lõige, kus te näete siis neid sinisega tehtud toru otsakesi, mis näitab, et kus nad seal killustikus paiknevad ja kuidas see nii-öelda kavandus peab olema sellele imbsüsteemil rajatud. Ja imbsüsteemi mõte ongi see, et tegelik puhastus toimub pinnases endas. See tõttu ju imbsüsteemil on hästi oluline. Me nõuame ju nii-öelda geoloogilist ülevaadet, kas üldse piirkonnas põhjavee kaitsluse alusel on võimalik imbsüsteemid rajada või mitte. Et seetõttu imbsüsteemi tehnoloogiline lahendus tähendabki tegelikult seda, et me pinnasega tagame selle reove puhastamise. Nüüd, kui me paneksime nõude, peab olema võimalik võtta ka väljavoolust proovi, siis tegelikult see tähendab, et me saaksime kasutada Eestis üksnes filterväljakussüsteeme. Ja filterväljatussüsteemi skeem on mul siin kohal toodud ja te näete, et lisaks imptorudele on alpool trenaasitoru, mis tegelikult kogub kogu selle nii-öelda puhastatud vee ja kogub kontrollkaevu. Ja kontrollkaevust on võimalik võtta alles heiteproov. Ja filterväljaku läbilõikena te näete, kui palju suurem ja töömahukam on filterväljaku ehitamine, mis on hermeetiline ju, siit kuhugi vesi välja keskkonda ei jõua ja selle maksumus on kordades suurem kui imbsüsteemi korral. See on ka põhjus, miks me määrusesse sellist nõuet ei ole pannud, kuna Eestis me ei taha piirata imbsüsteemide kasutamist, kuna ka imbsüsteem on täiesti rahvusvaheliselt aksepteeritav heitvee või reovee puhastamise süsteem, kui ta asub õiges kohas ehitatud õigete tehniliste võtetega. Lisaks juhin tähelepanu ka, et kui te hindate reovepuhastite nii-öelda maksumusi, palun arvestage kindlasti ka reovepuhastite toimimisaega, mida ma ka juba varasemalt natukene
puudutasin, et reoveepuhasti maksumus tuleb ikkagi arvestada ka aastate põhiselt. Meil on puhastid, mis toimivad 30 aastat, suurpuhastitel 50 aastat, aga näiteks kui me kasutame neid pinnaspuhastisüsteeme, siis nende elu iga on 15 aastat ja sellest võib sõltuda väga palju ka see, missuguseks kujuneb ühe aasta kulu ja amortisatsioon. Ja juhin tähelepanu ka määruses sättele, mis ütleb, et iga organisatsiooni ehituse seisundi kontroll peab olema valdaja poolt korraldatud vähemalt üks kord 5 aasta jooksul. See kehtib kõigile, absoluutselt kõigile puhastitele. Seega ma ei ole päris kindel, et kõik oma puhasti valdajad seda sätet on täitnud, aga omavalitsustel palun juhtida sellele ka oma puhasti valdajatele tähelepanu omavalitsuste poolt, et nad omavalitsused võiksid juhtida tähelepanu ja et selliseid kontrolle peab tegema ja vastavad aktid säilitama eelkõige siis kontrolli jaoks ja see on ka kui kohalik omavalitsus ise teeb järelevalvet ka siis kindlasti väga vajalik dokument, et oleks üle vaadatud, mis seisundis ja kuidas on süsteemi hooldatud. Ka see katab selle probleemi, et kui me kasutame IMS-süsteemi, et kas see süsteem vastab nõuetele või mitte. Me saame nõuete kohasust kontrollida mitte ainult heitvee väljavoolu kaudu, vaid ka kaudsete kontrollhooldusaktide alusel. Ja kuna ma sademeveest ei jõudnud täna väga rääkida, siis ma panen lõpetuseks Tartu Vaksali esise pildi, mis mulle on äärmiselt sümpaatne, kuna sademevesi on siin väga hästi kogutud ja linnapilt ilmestatud looduslike vahenditega. Aitäh teile! Nii, seekord on ka küsimusi palju. Esimeseks on eelmise teema kohta väikesaared, et kuidas jäätme seadus reguleerib reovee kohtkäitlusrajatiste tühjendamist? Palun korda korra küsimust, et kuidas... Jäätmeseadus reguleerib reovee kohtkäitlusrajatiste tühjendamist. Jäätmeseaduses on ju ka kohalikel jäätmeseadus alusel on ka kohalikel omavalitsustel vaja kehtestada oma jäätmehoolduseeskirjad. Ja kuna kogu septiku sisu, mis on, ei ole mitte vesi, vaid on käib jäätmeregulatsiooni alla. Ta on võrreldav reoveesettega, siis kohaldub jäätmeregulatsioon. Siis reovee kohtkäitluse äraveo eeskirja sätestatakse ka üldjuhul see, kellele ja millal on vajalik kohtkäitlusluba. Kuidas on praktika? Kas võiks valla territooriumil peaksid omama kohtkäitlusluba? Või võiks kohtkäitlusloa omamise nõue olla tiheasustusaladel, reovee kogumisaladel? Mida täpselt selle kohtkäitlusloa all mõeldakse? Vaat see jääbki nagu selgusetuks. Äkki küsija saab korra täpsustada, mis ta on mõelnud, siis me oskame ka paremini vastata. Sest mina ei tea, et meil sellist terminit üldse oleks kohtkäitlusluba. Ja. Liis, Sepp, palun, kas te täpsustaksite? Selle küsisin mina, et üldiselt on valdade kohtkäitlus eeskirjades kirjas, et teatud kohtadel peaks olema kohtkäitlusluba. Et siis teada, et palju ta vett kulutab, palju ta siis juhib kas mahutisse või oma puhastisse. Et ma olen vaadanud, et osadel on mis terve valla territoorium, aga osadel on mingid kindlad piirkonnad, et kuidas see hea praktika oleks, et kui terve valla territooriumile panna, et siis need lubased tuleb nii palju, et kuidas seda hallad. Mis muidugi ei tähendaks, et meil ei ole õigus küsida igalt kinnist omanikult neid äraveodokumente. Et palju ta on lasknud aastas omal seda heitvet mahutist ära viia. Vaat see on juba siis järelikult, see kohtkäitlusloa termin järelikult tulebki siis teie reovee kohtkäitluse ära või eeskirjadest ja seda nii-öelda riiklikul tasandil kuidagi reguleeritud ei ole, see ongi kohaliku omavalitsuse pädevuses ja seega minu vastus on teile, et kuna riiklikult selles osas piiranguid ei ole, siis see on omavalitsuse enda otsustada,
kas ta kasutab sellist regulatsiooni kogu oma piirkonnas või ainult teatud kohtades. Et me ei oska selles osas midagi kahjuks täpsemalt öelda, et kuna riiklikult selline regulatsioon puudub üldse. Nii, heitve veekogusse juhtimise kaugus on seaduse alusel määratud vaid sanitaarkaitsealaga kaevust. Hooldusalast ei ole juttu, mistõttu ei ole seni omavalitsusel olnud alust nõuda 10+50 meetrit vahekaugust kaevu ja veekogusse juhtimise vahel. Kas nüüd tuleb praktikas kõik seni rajatud süsteemid ümber ehitada? Kes seda rahastab? Ei tule selles mõttes, et ka nagu ma ütlesin, see sama säte, see, mis puudutab ka sanitaarkaitseala, mis tänaseks kehtib, on ka jõustunud alles 1. oktoobrist, ka enne seda ei olnud ka sanitaarkaitsealale sellist nõuet kehtestatud. Seega tagasi ulatuvalt me neid süsteemi ümber tegema ei hakka, kuna sellised kuja ja piirangu nõuded ikkagi kehtivad seaduse jõustumise ajast edaspidi. Aga ma ikkagi, miks ma selle välja tõin, on see, et kui te ikkagi näete, kus on keskkonnakaitseline nii-öelda probleem või oht, et siis meie eesmärk on ikkagi see seadustada veeseaduse tasandil, et selliseid probleeme tulevikus vältida. Seadusest määrustes ei ole kirjas, kui kaugel naaber kinnistust võib heitvett pinnasesse suublasse juhtida, sest tegelikult see tekitab heitve pinnasesse juhtimine ka naaberkinnistule kitsendusi, näiteks siis kui ta tahab puurkaevu teha, aga ta ei saa teha, kuna on juba naaber teinud siis oma, ütleme siis impäljaku või mida iganes oma puhastussüsteemi. Et miks ei puurkaevu puhul, kui hooldusala või sanitaarkaitse ulatub naaberkinnistule, peab olema nõusolek, aga heitve puhul, immutamise puhul ei ole vaja nõusolekut. Et miks ei ole siis heitve puhul vaja? Et see tuleb ka kaasa kitsetuse. Ma ei tea, kas Hendrik on meil siin praegu olemas, siin meie meeskonnas siin praegu kuulemas, et ma ei oska küll praegu öelda, kas seda nõusolekut ei ole vaja, et kas see mitte asjaõigus seadusest ei tule või on äkki Elina meie juures siin praegu. Ütleme nii, et kuna ma praegu vastust ei saa, et me täpsustame seda üle, sest ma ei ole üldse kindel, et see konstruktsioon, selle küsimuse konstruktsioon on ikka kõige. Aga me peame seda ise oma majas täpsustama, sellepärast, et siin võivad rakenduda mitte üksnes veeseaduse, vaid ka üld muude seaduste sätted, et me anname selle vastuse hiljem kirjalikult. Kas kuja piires võib asuda maakütte rajatisi? Jällegi, see maakütte teema, ma võtan selle korra selle sätte lahti, mis meil siin oli. Kuidas see kuja meil siin oli kirjas? Siin ikka kaugel on. Jah, et kui ta siia alla nüüd ei lähe, kansitsiooniidiste kuja elamust, majutus, ravispordi, haridus, kaubandus ja teenindusooned ja tõepoolest see ja salv ja puur kaevust. Ei, aga mis see küsimus oli, kuidas see küsimus oli? Kas kuja piires võib asuda maakütte rajatisi? Aga need on ju ka puurkaevud. Siin ei olegi täpsustatud, mis eesmärgi need puurkaev on kasutatud. Ma ütlen, et ei tohi, jah. Paragraf 134 lõike 1 alusel, mis ma panin praegu ette ka teile. Paluks selgitust, miks on eramajapidamise omapuhasti rajamisel nõutud proovivõttu võimalus? Sellele sa tegelikult Raili vastasid, aga proovivõttu võimalus vaid puhastisse sisenevast veest. Seda sa vastasid juba, et imsüsteemi puhul ei saa võtta proovi väljuvast veest. Just.
siis ehitusteatisega ei taheta esitada isikliku majapidamise puhastile projekti, millest selguks Põhjavest kõige kõrgem tase kaugus kaevudest ja muu oluline info. Ja siis ta ei ole kooskõlas veeseadusega, ütleme nii. Et sellist projekti või sellist ehitusteatist ei pea sellisel juhul kooskõlastama. Ehitusteatisega tuleb esitada kõik vajaminev informatsioon, mis on vajalik nii veeseaduse kui ehitusseadustikust tulenevate nõuete täitmiseks. Ja ehitusteatise juures on ka vajal esitada minimaalne dokumentatsioon. Miks ei ühti mõistete kasutus ehitusseadustikus veeseaduses ja alamaktide mõiste kasutustega? Veeseadus ja alamaktid ei käsitle mõistet isikliku majapidamise reove puhasti. Mõisted ei ole sisustatud ka veeseaduse muutmise seletuskirjas. Ja seda ma ka põhjendasin, et isikliku majapidamise puhasti on palju kitsam kui oma puhasti. Ja seda oligi eesmärk kitsendada, sellepärast, et sellisel ainult isikliku majapidamise puhasti puhul me ei nõua projekti. See on mõeldud eraisikute nii-öelda halduskoormuse vähendamiseks, et ei pea olema kõik nii-öelda väga suurte kulutustega tehtud projektide põhjal, kui on võimalik ka lihtsamal viisil esitada veeseadusest tulenevate nõuete täitmise kohta dokumentatsioonid ja seetõttu me kitsendasime oma puhasti definitsiooni just isikliku majapidamise puhastiga ja isiklik majapidamise puhast ei pea olema defineeritud, sest seaduse mõte on see, et defineeritakse need definitsioonid üksnes, mis on tavakäsitlusest erinevad. Me kasutame isikliku majapidamise puhasti täpselt tava tähenduses. See tähendab, et see ongi mõeldud ainult isiklikuks kasutamiseks ja sellest tulenevalt ka selline definitsioon meil sinna ehitusseadustikku sai. Või selline kasutus, termini kasutus. Ei tundu loogiline, et oma puhasti saad teatisega teha ainult, aga torustiku jaoks on vaja projekti, eriti veel, kui on kinnistu veetoru näiteks maja ja abioonete vahel. Puhasti paigaldamine on veidi keerulisem tegevus. Kas sellele tuleb ka mingi leevendus? Jah, see kinnistusisese torustiku osas on tõesti nõutud ehitusprojekt ja see loogika seal oli põhimõtteliselt see, et oleksid need kaugused kujad kindlasti täidetud, et selles osas oleks nagu torustiku projekt olulise tähendusega. Aga kui omavalitsused leiavad, et ka selle torustiku osas ei ole mõistlik seda ehitusprojekti nõuda, siis andke meile oma tagasiside, võib siia samasse süsteemisele jätta, et sellisel juhul me saame ka vastava täiendusega ehitusseadustiku lisasse teha. Aga praegu ta on jäänud just nende kujade tõttu selliseks. Ma küsiksin täpselt ümbersaarekinnuvalt, et kui see puhast ise võib panna ehitusteatisega, aga kui sellel hoonel ei ole ehitusluba väljastatud, ehk siis kas see kanalisatsiooni toru jaoks puhastis hooneni tuleb siis eraldi ikkagi ka isikliku majapidamise juures püsida projekti? Ja täna ta kahjuks on niimoodi. See mõeld, see isikliku majapidamise puhasti, noh, ütleme, ehitust ja põhjal ehitusteatisalusel oli see loogika ka selles, et ütleme, et kuna puhastid vaja, ütleme, kui ta vajab nii-öelda asendamist või ümberehitamist, et siis sellisel juhul see kaugus tegelikult majast on pandud, aga tõesti täna selle torustiku jaoks just kui peaks küsima ehitusprojekti. Teen küll ettepaneku, et see tuleks selles mõttes ära muuta, et ka veetoru mõttes, näiteks kui ma panen 32 kinnistusest sisest toru, siis ma kaevan selle sisse ja panen selle toru ära ja see ei muuda seal tegelikult kinnistusest midagi, aga kui ma ütlesin puhastit hakkan paigaldama, see on vähe keerulisemalt. Võiks olla nagu paremini võrdselt.
aga ma olen tänulik selle tagasiside eest, et me kindlasti Majandus- ja kommunikatsiooniministeeriumiga siis seda arutame, aga võivad ka teised omavalitsuste esindajad, kes mind kuulevad praegu oma tagasiside selles osas jätta, et kes on nõus, et selline sama regulatsioon võiks kehtida ka kinnistusi selle torustikule, jätke siia oma tagasiside, siis me näeme ka valdavat arusaama, et kuidas inimesed näevad, kuidas seda võiks käsitleda, et oleksime tänulik selle eest. Järgmine on ka samamoodi, et omapuhastil ei ole vaja projekti, kuid kas ma saan nõuda seadme dokumente ja kirjeldust ning sertifikaat ja paigaldamisega seotud andmeid? Absoluutselt. Seda kõike saab nõuda ja aluseks ongi veeseadus. Ja ka ehitusseadustik, mis ju ütleb, ka ehitusteatisega käivad ju kaasas nii-öelda asendiskeemid ja vajaminev dokumentatsioon. Ja see vajamineva dokumentatsiooni sisul tuleb juba veeseadusest endast, mida me teile täna pikalt ka rääkisin, mida kõike peab oma puhasti rajamisega arvestama. Seda kõike saab nõuda. Nii. Nõrgalt kaitub põhjaveekala. Siis, kas siis peab olema biopuhasti, mitte septik? Sest imbväljakuga ei pruugi piisavalt põhjalikult nõuetele vastavaks seda puhastada. Ja nõrgalt kaitsud põhjaveekalal meile imbsüsteemi ütleme üldse see küsimus, et septikut eraldiseisvane me üldse kasutada ei tohi. Nagu me pildi pealt ka näitasin, et septikule peab järgnema kas imbsüsteem või filtersüsteem. Ja imbsüsteemi me saame kasutada ikkagi üksnes juhul, kui on kaitsud põhjaveekala. Ja kaitsmata aladel tuleb kasutada filtersüsteemi, kuna filtersüsteem tagab selle bioloogilise puhastuse vastavalt siis määrusest toodud nõuetele. Imbsüsteemis, nagu ma rääkisin, toimub see puhastus ise maapinnas endas ja kui see põhjavesi on kaitsmata, siis tegelikult see bioloogiline puhastus seal sellisel kujul jääb tegemata. Seetõttu jah, kaitsmata aladel saab kasutada ainult filtersüsteeme. Aga nende süsteemide kasutamise osas on meil tehtud ka Keskkonnaministeeriumil üks juhendmaterjal ja ka sealt neid erinevaid süsteeme võite Keskkonnaministeeriumi kodulehe pealt vaadata, mida mingis piirkonnas on mõistlik ka rakendada ja kasutada, sõltuvalt siis inimeste arvust, piirkonna geoloogilistest omadustest ja ütleme siis ka reostuskoormusest ja reove koostise muutustest. Kas septiku sisu võib käidelda nagu reovee puhasti setet? Septiku sisu, nagu ma ütlesin, on käsitletav jäätmena jäätmeseaduse tähenduses ja see on tõesti nii-öelda see sette, mis sealt välja võetakse. Ka reovee puhastitelt me võtame ju siin nii-öelda selle liiksette välja, mis seal on, aga septiku sette on ikkagi läheb jäätmeregulatsiooni alla. Ja tuleks seda jäätmeregulatsiooni aluselt ka käidelda. Siis paragraf 23 ja 1x5 aasta jooksul, 5 aasta jooksul tuleb teha puhasti kontroll. Kes seda täpselt teeb, kes kontrolli tegijale on mingid nõuded või vaatab omanik üle ja ütleb, et kõik on hästi? Ja see sätte on ikka mõeldud selle puhasti valdajale, kes peab selle ülevaate tegema ja tema peab säilitama oma akti, et kui te räägite nii-öelda riiklikust kontrollist, siis riiklik kontrolli lihtsalt saab kontrollida, et kas omanik on vastava ülevaata oma puhastist teinud ja kirja pannud, missugused hooldustööd on tehtud ja kuidas üldse käideldud seda. Või missugused on olnud head või toimimise tõrked näiteks, need pannakse sinna kirja. Peaks olema vähemalt pandud. Siis Haljala vald on kommenteerinud, et nemad on küsinud nõusoleku imbväljaku puhul, kui 50 meetris ulatub naaber kinnist õuele. Nii et omavalitsused on seda tegelikult rakendunud, et nõusolekut on küsinud. Jaa, nagu ma ütlesin, me peame seda täpsustamiseks, minu meelest seda nõusolekut ka saab küsida, aga see ei tule mitte veeseadusest, vaid teistest nii-öelda üldseadustest. Ma eeldan, et asjaõigusseadus võiks sellele anda vastuse.
Ka praegu kehtivas veeseaduses ei ole veekogusse juhtimise teema kuidagi seotud hooldusalaga, nagu oli nähe slaididel. Kehtiv veeseadus paragraf 127, heitvee ja saastainete pinnasesse ja veekogusse juhtimine, vältimine ja veearte sanitaarkaitsealale ning hooldusalale. Küsimus on natuke segane. Liis Sepp, kas te saate täpsustada? Vabandan, Saaremaa valla valitsus tegelikult Kairi Niit on siin pool ja ma tahaks küsida selle sama heitvee saasteainete veekogusse juhtimise kohta. Et kui oli juttu, et vana seaduse alusel nagu seda nõuet ei olnud, siis ka uuest seadusest ei loema välja, et see nõue oleks puurkaevu hooldusala ja heitvee veekogusse juhtimise vahel. Et see nõue nagu kehtib puurkaevu sanitaarkaitseala ja heitvee veekogusse juhtimise asukoha vahel. No jaa, täpsemalt nii nagu ma rääkisin, see puudutab sanitaarkaitseala, aga ja see ei puuduta mitte ainult üksnes puurkaevu sanitaarkaitseala, vaid veekogu sanitaarkaitseala samamoodi, aga välja on jäänud hooldusala ja selle hooldusala osa me kavandame veeseaduse muudatusega täpsustada. Et see tuleb siis uude veeseadusesse täiendusena, jaa. Okay. Et kui kohalik omavalitsus annab praegus kinnistule välja infot selle kohta, kuidas ta oma reove käitlust peaks lahendama, siis tegelikult me peaksime juba lähtuma sellest, et kui ehitusaeg jääb perioodi, kus juba veeseadus kehtib uuel kujul, tuleks tal tagada kaevu ja heitvee suublasse juhtimise asukohval 60 meetrit. No jah, see oleks nagu ideaalne, kui te saate seda nagu indikeerida, aga tõenäoliselt, kui ta juba, ma ei oska ka praegu öelda, kuidas see sõnastus, mis aja hetkel ta hakkab nagu jõustuma, aga me ei saa kindlasti jõustada tagasi ulatuvalt selliseid asju, et kui omavalitsus saab juba praegu anda selle info välja, siis see oleks nagu positiivne ja te saaksite kasutada seda 127.2 analoogiat, aga fakt on see, et juriidiliselt teil ei ole sellist sõnastust, mis annaks teile seda nii-öelda täna nõuda. Ühesõnaga, kui keegi otsustab meid kohtusse kaevata, siis me kaotame. No võt, jah, ma ei oska kohtupoolt siit anda infot, et ma ütlen, et võimalus on teil kasutada seda 127.2 analoogiat, aga kuna sätet teil konkreetselt ei ole, siis jah, ma ütlen, et midagi nagu, mina ütlen, et täna nagu ikkagi nõuda seda just kui ei saaks. Et see saab olla ainult kohaliku omavalitsuse poolne soovitus, et nii lähtuda. Aitäh! Maaküte võib olla ka horisontaalne. Kas võib asuda kuja alal? Aha, see on see sama maaküte teema. Siis me vastasime ennem puurkaevu mõistes, eks ju? Horisontaalse poolest, no vastus on see, et jah, et seda ei ole nagu sellisel kujul reguleeritud. Kuja see järelikult peab vastama, et jah, võib. Horisontaalse puhul küll mitte, jah. Ja ausalt öeldes ma ei näe ka siin ohtu, et horisontaalse puhul, eks ju, seal on omad vedelikud sees, et selles mõttes keskkonnakaitselist ohtu ta ju ei põhjusta, kuna seal nagu puudub ju otse seos põhjaveega. Ja kuja on meil ikkagi ju keskkonna ja inimese kaitseks, nii et ma ei näe seda probleemi ka, miks see võiks olla. Ülejäänud küsimused minu arust Raili vastas juba ära teiste küsimuste valguses. Et kui nüüd kellegi jäi midagi, siis võib siia kirja panna ja saab hiljem need vastused kirjalikult anda. Kui keegi arvab, et ta küsimus jäi veel ikkagi vastamata. Aga minu arust sai kõik. Ingvar Saare, veel ma korraks täpsutaksin seda puhasti teemat, et isiklikuks majapidamist siin toodi välja, et kui teeb mingi turismi asja, et siis ei ole isiklik majapidamine, siis peab olema see, siis on reovi puhasti jõudusega kuni 50 liini ekvivalenti. Et kas siis, kui ta algul täna on taotud näiteks apist raha, teeb oma isikliku majapidamise ja tal see api ajad on nagu möödas ja nüüd ta teeb selle puhta majaks. Me siis tagantjärgi siin enam midagi muuda, et siis ta on nii nagu on, eks?
Kui käigus näiteks, et muudab siin, ma ei tea, ärimaaks ja et hakkab puhka majaga tegelema, kas me peaks siis tagantjärgi nõudma nüüd nagu rõõvakohastid jõudusega kuni 50 inimetri valinta? Vaata, see sõltub nüüd sellest, et kui seal muutuvad ka nii-öelda need inimekvivalentid, siis ta peab reovepuhasti nagunii ümber tegema. Siis tuleb ka ju reovepuhastil nii-öelda kõik projekte ja kõik ümber teha. Aga kui ta, ütleme, kui on, ta mahub sinna olemasoleva reovepuhasti jõuduse alla ja sellel hetkel, kui ta seda taotlust esitas, ta oligi isiklik majapidamine ja kasutas üksi ja hiljem hakkab seda näiteks kasutama ka pakub ööbimiskohane, aga see hakkab alles hiljem olema ja see ei põhjusta reovepuhasti koormuse muudatusi sellisel kujul, et see puhast ja vajaks ümberehitamist, siis ma ütlen, et tagantjärgi ei pea midagi enam tegema. Tähtsustan seda küsimust, et aga kui ta täna rajab, et ta elab seal ja tal on kolm kämpingut, ta tahab 10 inimest ka majutada, siis kogu peaks küsima sellise juhul, kui me täna teame, et ta hakkab rajama, siis ta peaks olema reove puhasti jõudusega kuni 50 inimest. Absoluutselt. Sellisel juhul ta ei kasuta seda puhastit isiklikul otstarbel üksnes. Selge, aitäh. Nii, siis on veel üks kaitsmata aladel saab kasutada ainult filtersüsteeme, sest ainult filtersüsteemiga tagatakse reovee bioloogiline puhastus. Biopuhastitel toimub bioloogiline puhastus juba seadmes endas ja imbväljak oleks ju just kui võimalik. Aga nüüd ma ei saa aru, just kui võimalik. Nii. Kui mida siis küsija on mõelnud, kui küsija, noh, tehnoloogilise lahenduse on erinevalt. Kui nüüd ta kasutab mõistet biopuhastit, kui ma eeldan, et selle biopuhasti all on mõeldud kompaktpuhastit ja peale seda toimub selle heitvee immutamine, siis ju tegelikult pärast kompaktpuhastit heitvesi vastabki nõuetele ja siis te ju heitvee immutus väljaku näol ei tegele mitte imb süsteemina reovepuhasti mõistest, vaid siis te tegelete heitvee ajutatult immutamisega ja sel juhul loomulikult on lubatud. Aga mina rääkisin, et kui me kasutame imb süsteemi nii-öelda peale septikut, sellisel juhul ta on reovepuhasti üks osa ja see puhastus toimub nii-öelda pinnases endas, siis sellisel juhul ei ole lubatud kasutada. Nüüd on kõik. Piret.